สวัสดีปีใหม่ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa chaw Htaiˇ chaw kawˇ lawˉ maˇ k'oˆ kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ปีใหม่ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ chaw teˇ hkui teˇ hkui teˇ ปีใหม่ สวัสดี chi teˇ hkui teˇ hkui teˇ g'a te chehˇ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le, ngaˬ to htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh awˬ moˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ la ve le. Awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ ve awˬ yanˇ k'o, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ ngaˬ maˇ chehˇ cawˇ mehˆ. Awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ k'o, Htaiˇ liˇ hpawˇ le, laˬ leh cawˬ cuˉ caˍ laˬ leh ngaˬ cuˉ caˍ awˬ saˍ laꞈ, yaˇ nehˬ cuˉ caˍ saˍ laꞈ le, ca chiˇ aꞈ laˇ tuˬ le, te tuˬ le, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ. Hk'e te shawˉ teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a chehˇ le, Sunday school leh yaˇ nehˬ teˇ moˍ chi awˬ chi ปังแฟน teˇ taw le, mvuhˇ g'uˇ Liꞈ hpu henˇ ve te tuˬ le, hk'awꞈ nyi leh shiˉ nyi, 18 nyi leh 19 nyi le, shawˉ teˇ shiˉ ngaˬ maˇ k'awꞈ g'a chehˇ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh le. Hk'e te ngaˬ hui cuˉ caˍ saˍ laꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ yawˬ yawˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ k'awꞈ jiˆ laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh awˬ moˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ yoˬ le. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na shiˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh nawˬ ve haꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ shiˍ gawˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve haꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meunˍ hpoˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ ha pa chaw ngaˬ hui ceh dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw, chi teˇ ha pa chaw G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh k'oˍ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh bon hkawˇ g'a k'aˇ k'ai taˍ peuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ ha pa G'uiˬsha chaw yaˇ haꞈ ve hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve hk'aˬ hk'e le le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ ta htaꞈ hk'aˬ suh laˇ ve, yawˇ suh ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ hpehˇ laˇ g'a ve, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˇ g'a ve, oˇ hk'e ceh teˇ meh heˆ, yawˇ suh k'oˍ lo k'awꞈ teꞈ tu la leh, ngaˬ hui chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh k'oˍ lo k'awꞈ teꞈ tu la chaw ngaˬ hui ve yonˍ ve chaw awˬ tcuhˆ cawˬ la ve, oˇ hk'e ceh teˇ meh heˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hkanˇ chaw yonˍ lo deˬ ve k'oˆ ma, yonˍ lo deˬ ve leh, uiˍ jaˇ ve bon awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la chaw ngaˬ hui chaw dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve, chi chi ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ k'ai laˇ taˍ peuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la chaw ngaˬ hui awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ chaw G'uiˬsha haꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Haꞈ ve chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ le naˍ, haꞈ ve chaw G'uiˬsha geh laˬ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha chaw haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yawˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ te tawˆ la ve, chi htaꞈ pa taw haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw g'a te tawˆ la ve, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ, ngaˬ hui g'a te tawˆ la ve le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le. Yawˇ ve haꞈ ve pehnˇ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 5 ehˉ 8 hk'aw k'oˆ ve le, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ suh lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maw laˇ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ haꞈ ve awˬ lawn caˉ leh ngaˬ hui hk'a geh k'awꞈ henˇ shiˍ k'ai le. Yoˇhanˬ ve liꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ 4 ehˉ 19 awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ lawn lonˉ ma teh gaˇ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve, na nyi hk'awˇ le, ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha chaw a shu htaꞈ haꞈ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve, ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ chaw ngaˬ hui g'a shiˍ k'oˆ ma, G'uiˬsha chaw a shu htaꞈ haꞈ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ htaˇ chaw, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh teˇ k'oˆ a meh le. Awˬ lawn k'o, awˬ baˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, Liꞈ hpu hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh henˇ shiˍ k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha a shu htaꞈ haꞈ ve le k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve, nyiˇ, G'uiˬsha Hkriꞈ yaˇ htaꞈ haꞈ ve, shehˆ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve G'uiˬsha shehˆ ceuˬ shehˆ moˍ chi haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ k'ai ve le. Awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve k'oˆ leh, Liꞈ hpu laiˉ taw k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 3:17 hk'aw kaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ tuˬ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ iˉ kaˆ hk'aw taˆ la leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hkawˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi Awˬ pa G'uiˬsha k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ mehˍ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve leh, teˇ taw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ 17:5 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ hk'aw pui hk'oˆ lo shiˍ taˆ-e leh, Yeˍsuˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha peˬ pa leh, Eˇliˇyaꞈ leh Moˉseˍ tawˆ la leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ awˬ hkawˇ k'awꞈ tawˆ la ve, awˬ hkawˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Chaw chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ a yeˉ uiˍ jaˇ ve leh, G'uiˬsha haꞈ ve chaw, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, haꞈ ve teˇ ceuˬ chaw, ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ g'a shiˍ k'ai ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui haꞈ ve chaw htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yaꞈ g'a te piˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yawˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu hpehꞈ-aw law. Yawˇ aˬ htoꞈ ma daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ loˍ chehˇ shiˍ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. K'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw, พิเศษ k'oˆ ma. Ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ hk'e le maˇ shuˍ daꞈ. Hk'aˬ hk'e le พิเศษ ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon oˇ hk'e hpawˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ le, 7 maˇ k'oˆ, 9 maˇ k'oˆ, 11 maˇ k'oˆ, 42 maˇ k'oˆ leh, Htaiˇ liꞈ bvuhꞈ pawehˇ lonˉ kaꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 60, ka naˉ 1, to leh awˬ g'euˆ ba loˬ k'oˆ ve ce le. Oˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ chaw, chaw yaˇ geh gaˬ la tuˬ, chaw yaˇ maw piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha chaw Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve, haꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ tan kanˉ te tcuh ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 42:1 hk'aw k'oˆ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve, ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve leh ngaˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ leh, yawˇ lehˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw suhˉ jehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇmaˍnuˍlaˆ maˇ k'oˆ le, yaꞈ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ paw la tuˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve, haꞈ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi mawˬ ve le. G'uiˬsha chaw Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve leh, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw hk'aˬ htaˇ taˍ haꞈ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ loˍ le. Oˇ hk'e maˇ ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ na g'a la tuˬ naˍ, ngaˬ hui Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chaw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ uiˍ jaˇ leh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yehˬ chehˇ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yehˬ chehˇ ve, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yehˬ chehˇ ve, ความรักของพระเจ้าดำรงอยู่เป็นนิจ k'oˆ ve le. Chi ve hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le, chaw teˇ hk'aˇ laˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ haꞈ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ Yaˇ hpu hpehꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve haꞈ ve chi teˇ maˬ co co yeˬ chehˇ ve chi teˇ maˬ chi kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'aˇ va g'a ve k'oˆ maˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi teˇ maˬ cawˬ co co yeˬ chehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ, awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ miˬguiˬ maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve chaw, Yaˇ hpu haꞈ chaw cawˬ ve. Chi ngaˬ hk'aˇ nawˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 17:24 hk'aw k'oˆ a ve, A pa-oˬ, miˬguiˬ chi maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh k'oˆ a ve, ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ chehˇ leh, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw chiˇ mvuh ve liꞈ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve co co yeˬ chehˇ ve. Chaw kaꞈ lo laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve, miˬguiˬ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ kaꞈ haꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha haꞈ ve pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve. Ngaˬ hui shiˍ-oˬ le, G'uiˬsha a shu haꞈ ve le, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve. Chaw ngaˬ hui kaꞈ Yaˇ hpu htaꞈ g'a haꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ ve. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aˇ suh k'oˆ la k'o le, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ k'o, ngaˬ hui a shu g'a haꞈ ve le, Yaˇ hpu htaꞈ g'a haꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ ve. Yoˇhanˬ liꞈ 14:15 hk'aw k'oˆ le, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ tuˬ le. Haꞈ ve chaw mawꞈ k'aw te yaw leh peuˬ ve maˇ heˆ, g'a te tawˆ la ve. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve hkawˇ g'a na yuˬ ve, Yaˇ hpu ve hkawˇ g'a na yuˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ awˬ hk'aˇ suh g'a na yuˬ ve. Yoˇhanˬ 14:15 hk'aw k'oˆ a ve le, Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te tuˬ yoˬ k'oˆ le. Na yuˬ leh te tuˬ yoˬ. Htaiˇ ve k'o เชื่อฟัง le. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˇlaˇ ve k'awꞈ nyi leh Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ nyi k'o, haꞈ shaˉ ve kaꞈ k'oˆ gaˇ lawˬ mehˍ le. Te ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Te te jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw te ve awˬ hk'aw lo chaw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'a te ve k'oˆ gaˇ k'oˆ ma. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ, nga nga k'oˆ la k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ tawˆ la k'o, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve, g'a haꞈ shaˉ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a maˍ keu leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'a yuˬ tiˍ ve, nga nga ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la peuˬ ve, yiˉ tcuhˉ taˍ peuˬ ve, awˬ maiˉ te taˍ peuˬ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Awˬ ha hpu k'awꞈ g'a tuˬ, teˇ hkui teˇ hkui lawˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ ha hpu hk'aw baˆ teˇ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ chaw, oˇ hk'e te tuˬ maˇ loˍ. Oˇ hk'e leh ve chaw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ suh maˇ chehˇ. Oˇ ve awˬ moˍ oˇ ve bon maˍ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ leh g'aꞈ te paˍ k'o, g'a tawˍ daꞈ ve k'oˆ ma, maˇ g'aꞈ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Chi ve yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve, haꞈ ve k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te tawˆ la ve chaw, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai sheˍ k'oˆ ve, mawꞈ k'aw k'o haꞈ. Yaꞈ hk'aˇ te tawˆ la chaw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ tuˇ maˇ hawˍ ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui kaꞈ Yaˇ hpu htaꞈ g'a haꞈ ve. Yaˇ hpu haꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi, Yaˇ hpu ve tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ ve, na yuˬ leh te ve, na yuˬ ve chi, tawˇ hkawˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ hpfuhˆ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ g'a tu la huˉ la leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ g'a huˉ yeˬ g'a yuˬ tiˍ ve maˇ pawˍ k'ai. A hk'e le hpehˇ baˬ ve maˇ g'a te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te le. Yaˇ hpu htaꞈ g'a yawˆ yan ve, g'a taˍ uiˍ piˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve, Yoˇhanˬ 5:23 hk'aw k'oˆ ve, Yaˇ hpu htaꞈ maˇ yawˆ yan ve chaw lehˬ, yawˇ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ pa htaꞈ htawˇ maˇ yawˆ yan ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a yawˆ yan ve le. Yawˆ yan ve chi teˇ maˬ chaw ยำเกรง le, kawˆ ve maˇ heˆ. Taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve, caˇ ve dawˬ ve, bvuhꞈ ve deh ve, yaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve, chaw teˇ g'aˇ maˇ mawˬ, chaw teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw k'o, Yaˇ hpu htaꞈ yawˆ yan ve chaw k'o, yawˇ te kuiˬ maˇ te kuiˬ chaw yawˇ dawˇ shiˍ puiˉ a k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui bon lawˬ uˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve awˬ ceuˬ cawˬ tawˆ la maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a loˍ hk'aˇ suh g'a te laˇ k'o, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh htaꞈ pa taw leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui dawˇ nyi leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ceh yawˆ yan piˇ chehˇ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha a shu htaꞈ haꞈ ve le k'o, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ le. Yoˇhanˬ 16:27 k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ haꞈ leh Awˬ pa geh lo ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui yonˍ ve pa taw, Awˬ pa yawˇ awˬ to nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ. 17, 23 k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui htaꞈ htawˇ nawˬ haꞈ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Chi ve chaw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ma. Leh Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a ve le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma miˬguiˬ maˇ te hpanˍ shiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve, yawˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh, oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, a suh teˇ shinˉ ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ maˍ k'ai ve le. Oˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve, Awˬ pa ve haꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, chi yoˬ. Ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ haꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ a shu g'a haꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ g'a haꞈ daꞈ ve, Yoˇhanˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 4:11 hk'aw k'oˆ ve le, Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. K'oˆ ve le, Liꞈ hpu chi teˇ maˬ chaw ca k'oˆ laˇ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw, mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw k'oˆ gaˇ mehˍ. Oˇ hk'e taw taw hehnˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha chaw Hkriꞈ yaˇ haꞈ ve, bon yaˇ htaꞈ haꞈ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ bon yaˇ chaw bon yaˇ g'a haꞈ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ g'a haꞈ daꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ haꞈ daꞈ chaw hk'aˬ hk'e le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, nyi ma teˇ shiˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, chaw laiˉ g'aˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, dawˇ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ te ve teˇ, tawˆ la ve teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'ai ve, Yoˇhanˬ 13, 35 hk'aw k'oˆ ve le, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ nyi mawˬ tuˬ ve chi yawˇ hui awˬ pon cawˬ, Hkriꞈ yaˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e htaˇ k'oˆ ma, shu G'uiˬsha nyi mawˬ ve, ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui g'a k'aˇ chehˇ le, bon maˍ paˍ laiˉ g'a k'oˆ chehˇ ve le, ponˬ laˬ taˉ bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ laˍ lonˉ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ naˆ mvuhˇ nuˉ chaw, Laˇ huˍ nyiˉ hk'aˆ lo ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ nyiˉ yaˇ k'oˆ ve le, a ciˉ taˇ laˬ laˇ k'oˆ la k'o le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui chehˇ a chaw teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve, Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ nawˬ hui ve loꞈ la leh, nyiˇ moˍ shehˆ moˍ laiˉ moˍ pehˬ k'ai naˉ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ leh k'o shu ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ maˇ nyi mawˬ htaꞈ pa taw leh, chi htaꞈ pa taw shu ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha maˇ hpeuꞈ maw maˍ piˇ leh, shu kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ haꞈ daꞈ ve chaw, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ leh chaw maˇ lawꞈ sheˍ le. Te tawˆ la ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nyi leh chi teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ haꞈ daꞈ ve chaw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ hui shu lawˇ kiˍ yaˇ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ ve shu nyi mawˬ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh, laiˉ moˍ hk'e te nyi mawˬ chehˇ ve laˇ. Oˇ hk'e te k'o, ngaˬ hui haꞈ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui haꞈ maˇ g'a shiˍ ve chaw, ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'oꞈ-e naˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na yuˬ laˇ. Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na yuˬ laˇ. Oˇ chaw na nyi hkawˇ k'awꞈ tawˆ la naˉ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ le G'uiˬsha a shu htaꞈ haꞈ ve le k'oˆ lo k'o le, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maw maˍ laˇ chaw, G'uiˬsha chaw miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve chaw ngaˬ hui shiˍ jaˇ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn le Yoˇhanˬ 3:16 kaꞈ k'oˆ a yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw 1 Moˉseˍ liꞈ 22, 2 nehˉ 4 hk'aw yuˬ leh ngaˬ hui maˍ laˇ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi chaw G'uiˬsha k'oˆ gaˇ le. G'uiˬsha chaw chaw hk'a peu-eˬ k'o miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ la k'o G'uiˬsha chaw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ chaw hk'aˬ hk'e le nawˬ hui shiˍ k'ai peuˬ le. Venˇbaˆ yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve chaw yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ a yehˇ maˇ te ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ma, yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ. Chi 2 Peˍtruˆ liꞈ 3:9 hk'aw k'oˆ le, G'uiˬsha chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ca te G'uiˬsha chaw nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la chaw law mvuh jaˇ ve teˇ haˆ maˇ k'awꞈ k'awꞈ la le. Keh la Peˍtruˆ k'oˆ chaw, G'uiˬsha chaw yawˇ haˆ maˇ k'awꞈ k'awꞈ la chaw, yawˇ yeunˇ hkanˍ ve, a htoꞈ ma awˬ pon yeunˇ hkanˍ ve le. Chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, chi htaꞈ yawˇ yeunˇ hkanˍ ve. Liꞈ hpu chi teˇ g'aˇ ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw miˬguiˬ chaw yaˇ kaꞈ haꞈ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ haꞈ ve. Chi G'uiˬsha a shu haꞈ ve k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ g'a haꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'o, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve. Yoˇhanˬ 15:16 hk'aw k'oˆ ve le, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh, awˬ shiˍ oˇ ve yehˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ dawˇ nawˇ sheˍ naˍ, G'uiˬsha Awˬ pa G'uiˬsha Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw, yawˇ awˬ tan kanˉ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ ve htaꞈ oˇ hk'e hpawˇ tcuhˉ kuiˬ. Hk'e chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chi kaꞈ yawˇ awˬ tan kanˉ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ma. Miˬguiˬ yaˇ haꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la leh, awˬ shiˍ yehˬ chehˇ tuˬ ca te-o k'oˆ leh, awˬ shiˍ nawꞈ la chaw, awˬ shiˍ chaw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ shiˍ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Co ha hpawˇ awˬ shiˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ shiˍ, shu G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw, hk'aˬ hk'e te leh chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ g'a leh, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la leh, co ha awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la leh, awˬ shiˍ awˬ suhˉ oˇ ve k'oˆ gaˇ chehˇ ve, k'o ha lehˬ bon hkawˇ chi teˇ cawˬ yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e te g'a tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ g'a haꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ awˬ ku awˬ paˇ chehˇ ve chaw ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ piˇ ve, laiˉ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, vuiˇ kuiˬ lo k'ai leh, haˍ g'awˇ kuiˬ lo k'ai leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu htawˇ ca maˍ piˇ ve, oˇ ve kaꞈ teˇ hkanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve chaw, vuiˇ kuiˬ ve chaw, hk'aw hk'oˆ lo chehˇ ve chaw, haˍ g'awˇ kuiˬ chehˇ lo chaw cawˬ, chehˇ sha cawˬ sha kuiˬ ve awˬ te venˇ lonˉ hk'aw yaꞈ la peuˬ. Yaꞈ nyi venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw laiˉ moˍ laiˉ tsuhꞈ chehˇ la peuˬ mehˍ. K'o ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te g'a tuˬ cawˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ, shu ngaˬ hui ve G'uiˬsha nyi mawˬ tuˬ awˬ pon cawˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve law k'o, shu G'uiˬsha htaꞈ nyi mawˬ ve, shu G'uiˬsha htaꞈ nyi mawˬ ve k'o, shu G'uiˬsha htaꞈ yonˍ laˇ g'a ve, chi kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ te ve awˬ hk'aˇ yoˬ. Awˬ leh meuˇ มหาตมะ คันธี ve awˬ lawn yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le. Chi India ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, Anˍgriˆ mvuhˇmiˬ awˬ liꞈ ca henˇ ve leh, yawˇ k'oˆ a tawˇ hkawˇ le. Yawˇ Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha htaꞈ mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha cawˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ nyi mawˬ law oˇ hk'e k'oˆ k'oˆ ma. Ngaˬ ngaˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ nyi mawˬ, yawˇ G'uiˬsha maˇ nyi mawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ Anˍgriˆ hk'aw liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ chawˇ bon yaˇ yawˇ htaꞈ Liꞈ hpu piˇ leh, yawˇ Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'aw g'aw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ hkawˇ htaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ leh, yawˇ India mvuhˇmiˬ Anˍgriˆ uˉ peunˍ awˬ hawˉ ponˬ ve hpehˇ ve yawˇ yoˬ sheh k'ai paˍ teˇ g'aˇ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te ve k'oˆ k'o, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh cuˇ leh te ve yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ Anˍgriˆ mvuhˇmiˬ lo bon yehˬ teˇ yehˬ k'ai ve shinˉ nyi htaˇ, k'ai leh yehˬ miˉ hpeꞈ gaˬ teˇ htaˇ haꞈ yuˬ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ maˇ loꞈ e tcuh. Nawˬ chi chaw naˆ chaw law, nawˬ chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw law, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ taˍ leh, มหาตมะ คันธี chaw yawˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ g'uiˬ law sha law Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn a ciˉ kaꞈ a yehˇ maˇ te-oˬ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ lehˬ Yeˍsuˆ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve law k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve pa taw ngaˬ hui g'a haꞈ ve, G'uiˬsha a shu htaꞈ haꞈ ve le. Teˇ, Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ haꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ g'a haꞈ ve. Ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ haꞈ daꞈ cawˬ hk'a dehꞈ te maˇ g'a shiˍ ve law k'o, teˇ moˍ teˇ suhˍ teˇ suhˍ teˇ ma hpehꞈ shiˍ law k'o, na nyi hk'awˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ e le. Nawˬ Yaˇ hpu htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ? Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ? Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve law k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ haꞈ ve chaw maˇ haꞈ nawˬ te g'a ve yoˬ. Leh miˬguiˬ yaˇ htaꞈ g'a haꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve chaw G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ piˇ g'a htu piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ha lehˬ bon hkawˇ maˍ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui ngaˬ yonˍ ve yoˬ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw G'uiˬsha maˇ shiˍ shiˍ ve chaw htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve, hpfuhˇ daꞈ chehˇ ve, teˇ nyi le le. Oˇ ve yoˬ ngaˬ hui ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ ti. Teˇ hpaˍ k'o ngaˬ G'uiˬsha awˬ lawn kaꞈ maˇ shiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn kaꞈ shu htaꞈ hto maˍ maˇ puiˉ. Oˇ ve chaw a yehˇ maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'aˉ te kuiˬ, hteˇ ve cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a dehꞈ te maˍ piˇ k'o, oˇ ve yoˬ. Shu lawˇ kiˍ yaˇ nyi ve teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi mawˬ ve, oˇ ve yoˬ nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ hk'e te maˇ g'a shuˍ law k'o, na nyi hk'awˇ g'a k'awꞈ k'oꞈ e naˉ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve chi awˬ tehˬ yoˬ laˇ? Leh nawˬ Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ haꞈ ve awˬ tehˬ yoˬ laˇ? Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to na nyi gaˇ ve le. Oˇ hk'e te peuˬ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tsuhˇ nyi tehˆ nyi leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ G'uiˬsha htaꞈ htu piˇ leh, G'uiˬsha haꞈ ve pehnˇ ve teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tcuh piˇ le. Oˇ hk'e te law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui haꞈ ve chaw hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te caˉ te leh nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ gu na piˇ sheˍ. G'aˇ nuˇ leh awˬ g'aˇ loˍ ve, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ loˍ ve cuˇ ve, nawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htehˍ piˇ lawˇ piˇ ga piˇ sheˍ. Ponˬ laˬ taˉ teˇ shiˉ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ ve haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ leh, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui shawˉ pawˍ teˇ shiˉ awˬ te chi teˇ te haꞈ pehnˇ ve awˬ te chi teˇ te k'awꞈ k'awꞈ la leh, haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha htaꞈ bon k'awꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh teˇ ceuˬ le le nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˍ.